Kơkuh čih čang met khua, ƀing dơ̆ng ƀôn sang, lĕ thŭn pha mrâo anai. Jang brơi diih hmâo tơlơi suaih pral đăp ơnang hlăm Noel anai. Snăn mơ̆ tơ anai kâo hmâo sa tơlơi mrâo mrang kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam iâu Y Dhâm Ma Phiêp, ñu Ksơr Y Dhâm, ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Hrơi 19 mlan 12 thŭn 2024 anai. Anai dua hrơi 21, ih ka tlâo pă hrơi laih. Kơyua tơlơi ñu iâu anai, kơyua kơ tơlơi Y Dhâm Ma Phiêp anai, jing ñu nao ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, ñu nao lăm ayang aduôn Y Thoak. Msĕ si aduôn Y Nik anŭn. Snăn kơ nao, tôm mơ̆ ayŏng anai adơi adih, yua dah phŭn dô kơ tôm nao laih mbĭt, msĕ si Yuan pia anŭn hội, ñu pia Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên. Snăn yơh ñu iâu nao. Ñu iâu nao anŭn brô 14 mông. Ñu iâu. Snăn. Msĕ si ñu iâu nao anŭn ti ủy ban xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Laih anŭn brơi kăm khă kơ brơi diih hiă ôh. Laih anŭn kĭn brơi kơ đaŏ kơ ñu pia Hội Thánh truyền, ñu pia anŭn Đấng Christ Tây Nguyên anŭn. Yua dah ñu laĭ Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên msĕ si khủng bố. Laih anŭn ñu laĭ ăt wơ̆t ih mơ̆ hă. Ñu pia tham gia kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anŭn. Gơ̆ laĭ ƀu hmâo ôh, gơ̆ ƀu thâo ôh. Snăn ayŏng adơi ƀôn sang, kơyua gơ̆ anŭn jing msĕ si mduôn laih khua laih, dêh dâo kĭn hmâo, laih anŭn hyu hiă kĭn hmâo kơnơ̆ng đaŏ đôč. Snăn drơi ƀuh tơlơi đaŏ ti ala dăp ngư Tây Nguyên drơi ñu hmâo dua tơlơi đaŏ. Ñu pia anŭn tơlơi đaŏ Đêga. Mơ̆ djŏ tơlơi đaŏ Đêga, mơ̆ Đêga đaŏ kơ Aê Diê. Tal sa ñu kăm, tal dua đaŏ kơ Đấng Christ. Bơ tơlơi đaŏ kơ phă hĕ phă mkăn ñu kơ ăt kăm mơ̆n msĕ si ñu Hội Tình Yêu. Ăt ñu kăm khă mơ̆n. Snăn mông Noel anai lu, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu nao ngă sat kơ phung đaŏ. Truh kơ plei Hra, kơ tỉnh Gia Lai dih. Huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, lu mơnŏ mkăn ñu iâu. Đa đa ñu mă, ñu giữ. Yua dah anai hĭn ñu brơi mŭt nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ñu ƀu brơi ôh, đaŏ ñu pia khul hơjăn. Snăn, tơlơi phiăn phung kơnuk kơna quốc tế, ñu brơi laih kơ drơi, tui lui drơi čang đaŏ. Tơ anai mơ̆ đaŏ mkăn. Tui si tơlơi Yuan ñu laĭ: Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo. Snăn. Snăn mơ̆ tơ anai brơi mdih, iâu msĕ si Ma Phiêp, Ksơr Ma Phiêp Y Dhâm. Trưởng thượng úy Chu Việt Tuấn Vũ, ih kơ anŭn, ký trưởng công an xã, phó trưởng công an xã. Snăn hlăm anŭn hmâo mơ̆ sa čô đe drơi ñu thŭn ba, Y Bĭn anăk Ma Bĭn. Ñu mrâo brơi mdih mơ̆ ñu. Snăn či čang ayŏng amai adơi, mông anai ih tŭ săp tui hlơi săp Yuan. Truh hrơi adơi ih ƀuh yơh, tơlơi Đêga lĕ ala dăp ngư srăng truh. Ih lăng wơ̆t. Snăn brơi ih pô wĭt kơ tluôn mơ̆. Yuan pia quay đầu là bờ. Tơdah ih ƀu wĭt tluôn ôh, ih tui hlue nanao phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Sa hrơi adơi, ană kơčô ih, mơ̆ hmâo mŭt hlăm ƀuôn hlăm tao Aê Diê ôh. Sa hrơi adơi, ană kơčô ih mơ̆ dưi mŭt ƀuôn ala dăp ngư Đêga drơi ôh. Snăn yơh mông anai jing mông ñu pia mơyun kơ čih čang ayŏng amai adơi drơi thŭn 2024 anai. Hrơi 21 anai. Jang brơi čih čang Đêga drơi. Đăm mơ̆ săp tui hlơi săp Yuan ôh. Yuan ñu plư met khua ua mduôn ƀuôn sang drơi mơ̆ng thŭn 1975 hlâo kơ hrơi 30 mlan 4 anŭn. Snăn ñu nao mă lŏn ala dăp ngư Đêga Tây Nguyên drơi. Yuan pia 54.000 mét vuông. Ñu điêt ôh lŏn Đêga drơi. Ih lăng mơ̆ hĕ. Lŏn dăp ngư Đêga drơi. Lŏn ñu pia anŭn Mĭ Dơr La, Ama Tơr Sôk, anŏ drơi Kiêng Wiêng. Ƀiădah drei amâo mâo ôh ala dơ̆ng pưk dơ̆ng sang. Pơ phung kơnuk kơna cộng sản mrâo nao anai đôč. Thŭn 1975. Ƀiădah ñu mâo lŏn sĭ mnia, Yuăn pia bất động sản. Snăn lu pô mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ƀuôn Hmei, ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên mâo mơh. Yuăn pia nói chung amâo mâo ôh, ƀiă ôh đăk Đêga drei mă bruă kơ Yuăn, kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn bi ih đăm bi kơdơ̆ng ôh hlăm jih jang djuai ana, ala dăp ngư, dôk čih kơdăp ti ala čar Mi, mă ti ala Thái Lan. Phung ñu amâo čiăng ôh diih mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Amâo čiăng ôh Đêga drei ala dăp ngư Tây Nguyên dih ngă hlŭn kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ih mơ̆n ih gah leh, 50 thŭn ih gah leh. Mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai, giăm truh 50 thŭn leh. Snăn ih dlăng wĕ, phung độc tài srăng lĕ buh. Hlăm bruă hră Aê Diê ñu lač, hlei ñu lač ñu dôk dơ̆ng, srăng ih buh. Snăn drei ƀuh msĕ si kơ tỉnh ñu pia anăn Syria dih, mơdah Syria. Hlăm mtao ñu pia anăn Bashar Assad, ñu sụp đổ leh, ñu kiă kriê 50 thŭn leh. Snăn anai hĭn msĕ si ñu sụp đổ leh, ñu đuĕ nao ti hlăm čar Nga. Snăn mơh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai, sa rơdei srăng glưh. Si ngă kâo thâo chắc chắn, kơ yua dah snei. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên, drei amâo mâo êngiê ôh klei đăo. Tơdah mâo êngiê klei đăo, si ngă mông anai, drei ƀuh kơnuk kơna mơi nao, iâu nao, krư̆ nao, kơđăl nao, đăk Đêga drei, dăp ngư drei. Snăn drei ƀuh amâo mâo klei êngiê ôh. Msĕ si drei ƀuh Y Pŏk Mlô anai, Y Nay Blang anai, Y Krăč anai, Y Vô anai. Hă yơh. Leh anăn Y Jui mơh. Leh mâo pô mkăn lŏ. Snăn kâo čiăng brei jih jang ayŏng amai adei drei ñu pia anăn lir mbĭt. Hlei kơnuk kơna cộng sản ñu pia iâu mơi anai hĭn. Nao ƀơi xã, ƀơi huyện, mơdah krư̆ kơđăl. Brei diih hưn dah kơ mơi, mơi čiăng thâo. Si thâo krăn ôh hruê adei Aê Diê dăp dưm. Srăng mâo pô mkăn. Srăng tuôm mơi, mơi srăng hưn dah kơ hlăm jih jang klei truh ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Snăn brei jih jang ƀuôn sang Đêga drei, brei sa ai hrăm mbĭt. Đăm yap thêm thê ôh, jai drei, ala dăp ngư drei, hlăm anăn mâo 37, anăn 38 djuai ana. Lơma tỉnh Tây Nguyên anăn. Lăn drei ñu mâo 54.000 Yuăn lač. Prŏng snăk. Drei ka ôh čih ôh, dôk lŏ ti Campuchia anăn ñu dôk pă tỉnh. Ăt mâo anôk mkăn lŏ. Tơdah drei mă wĭt čih lăn ala dăp ngư drei. Drei jik bruă ngă hma amâo mâo čih ôh. Drei mă jik bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar amâo mâo ƀuh ôh. Dôk ñu pia anăn, đe pia anăn dôk kơ mâo. Snăn yơh, hlô mnơ̆ng mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản mŭt anai čih ƀuh, amâo mâo mnơ̆ng dua ôh. Snăn yơh, đưm phung ñu dôk tlao, dôk khăk, dôk mơak, srăng hruê adei srăng čŏk hia. Đơ srăng phung srăng čŏk hia, sa hruê adei ñu mâo klei hơ̆k mơak. Mông anai ñu mâo ñu lač mơak yơh, mơak yơh. Jăk mơak yơh. Ƀơ̆ng kơdŏ, ƀơ̆ng kơdăt, ñu pia anăn, Yuăn pia ăn nhạc vui chơi giải trí. Sa hruê adei ñu srăng čŏk hia. Snei Khua Yang Yêsu ñu lač snei, ih đăm čŏk hia ôh kơ kâo, ih hia bĕ hlăm kyâo mtah arăng dôk ngă sat. Snăn, klei Yuăn ñu lač hy sinh đời bố củng cố đời con. Tơdah ih amâo săn asei mlei ôh ih pô, ti anăp kơ čô ih hruê adei si ñu jing. Ih săn asei mlei mơ̆, ih săn asei mlei kơ phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Phung cộng sản ñu plư ih đôč, ñu msĕ si Yuăn pia lấy gậy ông đập lưng ông. Snăn ƀuôn sang drei anăn ƀu thâo ôh klei anăn. Dôk tui hlue nao, ñu brei hruh ƀŏk ngŏk hruh hra, ñu brei mă prăk mlan. Leh anăn ih ôh ih ao. Ka ih grat, leh ngă ih tơjuă ngă sat yơh sĕ ƀuôn sang drei. Snăn tơ anai mâo lu mnuih mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Msĕ si Lương, msĕ si Rơlan Lâm, công an, giám đốc công an tỉnh Gia Lai ñu lač. Ƀiădah năng ñu ba mơ̆ng klei Tơlơi hơdip mơda kơ Gia Lai mơ̆ mơ̆ ôh, ñu ba tơlơi ñu pia anŭn. Tơlơi tơjuă, tơlơi ngă sat. Tơlơi mơñi anăk Đêga drei. Ñu jing kơngan kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơjuă ngă sat Đêga drei. Snăn ƀuôn sang drei đăm tui hlue ôh ñu, msĕ si Y Thông. Ñu ƀuôn keng. Snăn anai čih čang bruă ñu ngă anŭn, yua kơnơ̆ng ñu mđĭ lăm gŏ sang ñu đôč. Čang djuai ana ala dăp ngư drei ƀu mâo ôh. Snăn đăm tui hlue ôh phung ñu anŭn. Phung ñu anŭn ih lač ñu kơhnâo mơ̆ mâo ôh, ñu mluk. Ti kơnăp ƀuôn sang drei ñu lač kơhnâo mâo thâo hrăm hră mơar, ƀiădah kơnăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu sa čô mluk, msĕ si asâo. Snăn yơh ƀuôn sang drei. Mông anai ih ƀu čang hmư̆ ôh asăp mơi. Hưn dah, ayŏng adơi ƀuôn sang drei sa ai rơmbit. Sa rơdê, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản ngă sat ih, čăm ƀing thê kơnua ih, mă lŏn ala mơ̆ng dih ih, mông anŭn ih kơkuh kâo. Ih ayŏng adơi, phung dôk ti čar Mi, phung dôk ti čar Thái, lĕ phung dôk ti grăp anôk. Mông anŭn ih gao tuč yơh. Snăn jih jang tơlơi blŭ anai. Ih mông thŭn phang mrâo anai čang brei Aê Diê tuh tơlơi ăt mơi kơ jih jang Đêga drei. Čang mâo tơlơi suaih pral. Lĕ čang brei ayŏng adơi drei sa ai rơmbit, wah lač mbĭt. Čang brei Aê Diê đru. Mâo sa čô pô bi mtlaih kơ drei. Drei thâo kral ôh. Hlơi tơnap anai Aê Diê brei sa čô pô bi mtlaih msĕ si rơnŭk đưm đă ră hlâo phung Israel. Ñu ngă hlŭn kơ phung Êjip 400 thŭn. Hlăm anŭn tơlơi kơnap anai ñu kơkuh kâo ur driâo kơ Aê Diê, Aê Diê brei kơ Môis trŭn nao bi mtlaih diñu. Snăn yơh mơi drei anai msĕ mơh drei kơkuh kâo ti Aê Diê quốc tế. Leh anŭn hlơi pô quốc tế ñu srăng brei pô bi mtlaih bi ala kơ Đêga drei. Snăn tơlơi Y Duên ñu mă bruă, čang brei ƀuôn sang drei mâo tơlơi hơdip khul hơjăn, đăm ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Tơdah ênuk anai drei ƀu mâo dưi mă ôh lŏn ala dăp ngư drei. Rơnŭk anai, pơ rơnŭk êdei lŏ gleh snăk. Sĭt gleh. Hđeh mrâo anai, ñu ba nao hrăm hră mơar, ñu ñuê sŏ čih. Ñu brei tơlơi hơdip ñu čih. Snăn jih jang bruă tơlơi anŭn drei ƀuh. Snăn jih jang, mông čih leh, kâo bơni lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adơi.